Кино та, анимаци те мар, уйрӑм пултарулӑх тесе. «Радуга» культурӑпа курав центрӗнче мультимедийлӑ экспозици уҫрӗҫ. Ӑна Парижра ӗҫлесе пурӑннӑ Маревна ӳнерҫӗне халалланӑ. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗскер тӗнчипех палӑрнӑ. Хӑйне евӗрлӗ куравпа паллашакансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Маринӑн хӑйне евӗр куравне питӗ интереслӗ лару-тӑрура уҫма кӑмӑл тунӑ. Кашни куракана кофе сӗнеҫҫӗ. Кашни ҫынах ҫак кун хӑйне Парижри кофейнӑри пек туйса илчӗ. Ятарлӑ хатӗр кофе кӑпӑкӗ ҫине пӗчӗк портретсем пичетлет. Кунта Парижри ӳнер шкулӗн художникӗсен, ҫав шутра Марьевнӑн сӑннисене те суйлама пулать. Ку вӑл самантлӑх ӳкерчӗк пулин те ӑна искусство теме юрать. Мультимеди проектне культура пуҫарӑвӗсен президент фончӗ пулӑшнипе хатӗрленӗ. Маревна Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ. Тӑватӑ ҫулта чухне чикӗ лешене пурӑнма куҫса кайнӑ. Парижра вӑл чӑн-чӑн ӳнерҫӗ пек аталаннӑ. Хӑйне евӗр псевдоним илме ӑна Максим Горький сӗннӗ. Маревна куравӗнче искусствӑпа цифра технологийӗн синтезне сӑнама пулать. Куравра ачалӑх сӑнарӗсен, 20 ҫулхи хӗр Парижпа тӗл пулнин, ҫӗнӗ искусствӑн пулас классикӗсемпе туслашнин ӳкерчӗкӗсем чӗрелеҫҫӗ. Маревна Сӗнтӗрварринче 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче ҫуралнӑ, 92 ҫулта Лондонра вилнӗ. Маревна кубизмпа пуантализм меслечӗпе ӳкернӗ. Тӗссем, геометри фигурисем, пӑнчӑсем, линисем куракана тыткӑнлаҫҫӗ. Маревнӑн картинисем тӗнчери паллӑ музейсенче упранаҫҫӗ. Вӗсене ӳнере хаклама пӗлекенсем питӗ пысӑк укҫа парса туянаҫҫӗ. Хӑй вӑл Модильяни, Пикассо, Диего Ривера ӳнерҫӗсене хавхалантарма пултарнӑ. Парижри ӳнер шкулне ҫӳрекенсем пурте тенӗ пекех унӑн портретне ӳкерме ӗмӗтленнӗ. Максимилиан Волошинпа Илья Эренбург вара сӑвӑсем халалланӑ. Маревнӑн пултарулӑхӗнче темиҫе тапхӑр пулнӑ. Чи паллӑ самантсене проекторсемпе стена ҫинче кӑтартса пачӗҫ. Кӑҫал Радугӑра ҫӗнӗ зал уҫнӑ. Вӑл пысӑк та илемлӗ. Экскурсие хальхи пек экскурсовод ертсе пыман. Ӑна эпир экран урлӑ видеопа куртӑмӑр. Марьевна ертсе пынӑ пекех туйӑнатчӗ. Экран пулӑшнипе эпир унӑн биографине тата пултарулӑх аталаннине тӗплӗн пӗлтӗмӗр. Сӑмах май, проекта пирӗн ӗҫтеш Анна Филиппова корреспондент та хутшӑннӑ. Вӑл текста вулать. Пӗрремӗш куракансем ӗҫе тивӗҫлипе хакларӗҫ. Марина Марьева ҫинчен тахҫанах пӗлеп ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ман упӑшка художник пулса Ну, ҫавӑн пирки пуль, хам интересленни пирки пуль, Марья ҫинчен пӗлетӗп, анчах пӗлмен эп, вӑл чӑваш ҫӗр ҫинче ҫуралнине пӗлмен. Ҫав мана питӗ савӑнтарчӗ. Эпир Раҫҫей ҫыннисем питӗ мӑнаҫлӑ тенинчен, питӗ интереслӗ художник. Вот мӗншӗн тесен вӑл Раҫҫей культурине йӑтать ҫавах, мировой культурине ҫавах йӑтать. Вот ҫав питӗ савӑнтарать. Экспозиципе 16 ҫултан аслӑрах куракансем тӳлевсӗрех паллашма пултараҫҫӗ. Ку вӑл проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ кӑна. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна республикӑри мӗнпур район-хулара кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Дмитрий Макаров.